Gece uyurken horlama ve apne durumlarında hastalarımız geldiğinde hani bunu benim burnum tıkalı, hani bu burun tıkanıklığı geçerse, bunu tedavi edersek bu şikayetlerim geçer mi diye geliyor. Evet, horlama ve apnede mutlaka burun patolojileri, boğaz patolojileri çok önemli yer tutuyor. Yani bir burunda olan deviyasyon, konkalarda büyüklük, sinüzit gibi veya işte bademciklerin şiş olması gibi nedenler horlamanın önemli bir ayağı, önemli bir parametresi. Ama sadece değil, bakın horlama bir bütün, yani birkaç ayağı var. Evet, burun tıkanıkları çok önemli bir ayağı ama mesela eğer aşırı kiloluysanız bu da önemli bir ayağı. Yani siz çok aşırı kiloluysanız sizin horlamanız olacaktır. İşte burnunuzu tedavi etsek, ameliyat etsek, düzelsek bu horlamanız azalacaktır ama bitmeyecektir. Kilonun da azalması gerekiyor. Veya işte çok alkol alan kişiler mutlaka geceleri horluyorlar. Eğer siz alkol almaya özellikle akşam geç vakitlerde devam ederseniz, çok yemeye, birlikte işte sürekli bir şeyler atıştırmaya yatana kadar devam ederseniz yine horlamanız iyileşecek ameliyat olduğunuzda mutlaka ama bitmeyecektir. Eğer bunun kökten kesilmesini istiyorsanız evet, burundaki patolojileri ameliyat veya tedaviden düzeltmemiz gerekiyor. Ama aynı zamanda diğer ayaklarını, yani kilo problemini, yeme alışkanlıklarımızı, bir takım diğer alışkanlıklarımızı da düzeltmemiz, hatta kullandığımız ilaçları gözden geçirmemiz gerekiyor ki horlama ve apne tümüyle birlikte düzelsin.